Jumatano injega narua tariki 5 mweri 11 mwaka 20 kabwe mudharimi mwananiri wetu wa mathithio ni Paul Burungu shugiri nkatosha mwanya ikinya gwa awe ni wotwethetie nyombe nteto iri na igweta kadetune mero we asante ukolelwa gwita na mbere nya gututhingatira kiri mitandao ya kinande Facebook @Meru TV Kenya turi live, YouTube @Meru TV Kenya turi live, na ni bwega muno narua tukubanganitie manton kudo tukethira tugitonya dena guntu miangatene mugongojo amero komurika nteto kuma maturene nyumene tukethira tugitonya garone kirige kabo kia siasa teketho ya mibango mitaratara ya kidirikari tukiona nimbi kiongwa kilomita nyongo yaigi mpangaratano kithomone mpangaratano kiri rwangi rwa kithomo nijare ku dirikari ibateri kwithira kiagirithia nijare ku jabati kwithira jakiringwa murashi tukethira tukiwatanira na mutaalamu wa kithomo gututethia kona bura siasa cithirite igitonya kiri rwangi rwa kithomo na siasa hii ni teshimbite kwithira ikiaragania kana kwithira kithira irina kiguni kiri rwangi rwa kithomo na bo aritwa ni tebaithite bake affected kana kwithira bakiringika ikoni siasa kwithira igichoithwa kana karata kagi siasa kwithira kagitumika dene ya rwangi rwa kithomo inde mbitigiria twambiririe na uwi na woru nakio ni kira gitigite baba ingi bari na kiba ituririro rikikunika nteresha ngitana ni nteresha mutwate gicumbuge kia Egebe North naria Njobi Mboragani baile bakwite nyuma ya kunyonchobi indege nabo batano bakimatukangwa sibitare gutungatirwa kana kurigitwa untu burabo tumire mbuto yuka akari bakyujura ni muthuro mungento madeta na kururia matana baturire barabarene kwandamana na kumeneria kira bakuga ni babisa ba ukaria antune akrwa na kumatia ndwa ya kuthiria nchobi indege ni bakwithira bakirumirira na gutonya kirimantu yankukumo ndia banchobi indege bategwikirwo bitano ne batekuginyithwa ikongorone bya mawatho ni nkukumo bakweana ni untu bokojeri ni chibo wa ntere bwana Leonard ningi Jacob Ouma ora ni county commissioner wa county ya Meru ripoti ya Mukiri Onkonja. Nikieba kioyorete ntorene ya ngitana mwathi wa Egebe North ni nyuma ya ntobele utoturo bo na bangi batano utiwa betutira otoro sibitarene ni nyuma ya kunyonso bindeni watho ire kwirikana ati niketa bui onto boko yerikinya ni county commissioner wa Meru. Na leo tumesimama hapa kwa sababu iko watu wawili ambao tayari nimepata taarifa ya kwamba wamekufa kwa kubugia pombe ambayo hatuelewi ni pombe aina gani, lakini ni pombe haramu zile tunapaswa kupigana nazo. Wengine watano wako hospitali. Nikitoka hapa nitakwenda kuwaona, nasikia katika hali mbaya. Nikaambiwa there's a group of people who have been brought here having taken some local brewery. Some local concoction. Yeah. So one of them was a very ill man. Actually came very poor. And he was attended to our facility here. But unfortunately, we lost him. So we have taken his body to Nyambene Sub-County Hospital. Etora rere toto inosuni muno kana gerero kenene muno nontoba kwethira totete anto beto baginya anto bele na bange batano bamami sibitale barali maututi barekete konywa nsobi ya muthemba musengere na kanga biekeri thumu yeto anto bangitane ne ndingo toringetwe ndokerero kere ko watabare anto beto ni batete moyo ukelokera nchobi eyendage ne watho ere toto twena nyumba 10 lakini nyumba 10 etekora gweri tangoe kumonene bobwe mbere nara bare wata nchobi yeteka rokerwa ba wata nchobi yeteka rokerwa niko ketomete wona nchobi mwake kendele aro tero jukuru mwari nongetie jukuru ne wanto baragwereire anabeto batere jukuru lakini security etetwolela ja ende ori wa kariba itura riri angitana bakiona ni polotela kiara kiri chief amwen na munini wa chief yuate kwentobe ile tetengo enesio
tubatete kuolia nchobi batete kuolia anto mosari itike yarokerero ntoro anto bae tubakwete muno kwanga nto korwa wakanga our sister chief naisie na ngwekene koyogembezera nene na yakathiolonga twazi kitotuonde ngita nena nyumba mwa nyumba 21 itazienda susanga. Sitakuja kufanya kazi ya assistant chief. Mimi siwezi kufanya kazi ya chief. Mimi siwezi kufanya kazi ya DO ama SEC. Mimi siwezi kufanya kazi ya OCS. Siwezi kufanya kazi ya Officer Commanding Police Post. Commander ya police, angalia moja kwa moja the police establishment ambayo iko within itoke hapa. Mtafute askari mpatie watu ambao wanaweza kusaidia nani? Kusaidia wananchi. Na wale ambao nasikia ni wanatajwa sijui machifu, sijui watu gani ambao wanahusika na hivi vitu wanaokota pesa. Mimi nawahakikishia kwamba wao sasa tutawapa kibali cha kuja wakote hizo pesa, lakini bila nguo ya serikali. Alafu tutafute watu ambao wanaweza kufanyia wananchi. Noriu County Commissioner wa Meru na rombete akari kuringa ripoti kaita karanso biye yoyora maturene. Lazima tutapambana nayo ikwishe. Panga timu ya crack kama inatoka wapi, hii kazi malizwe. Na wale ambao hawajafanya kazi yao tutapambana nao. Lakini sisi wananchi pia, kwa sababu hakuwezi kuwa na pombe kama wananchi nao hawashiriki. Sisi wananchi pia tuko na jukumu ya kujitunza na kuchunga afya yetu na maisha yetu. Mahali iko pombe na shida, wasiliana na sisi kama chifu ama naibu chifu ama nani anachukua mlungula na kuruhusu watu kugema pombe ambazo baadaye zinaangamiza watu. Muweze kutupa taarifa hata tukiwa kule juu ili tuweze kuwasaidia. Keripotera Meru TV kumantorene angita na mwathi wa ndege Bernard Beta Mukiri Okonja. Kagithino kau MC wa Ntima West Patrick Kathorima Ntururu na shumiritie konania kurega kunganiro kwawe ni miario ya senator wa kaunti ya Meru Kathuri Muronge akiaria Ntururu na ugite tuheshimiane tuyane gitio tiyatongeria barabangi na woke wa gitio ni ira augite ni miario ya kuminyira manyire atongeria bangi kuma kiri Kathuri Muronge ningi na oritie kirigiti ngurumanio ya gitege kya senator Mbeu Mbithi Mbeu Impolo areo DMK kiogora na mwenda ithile baithire bake wakanya na bo baithire bagitungatira Momero. Ripoti ya Jeff Wagituma. Nayo miario ya Kathuri Murungi ni itite na mbere kureta murutira jwa siasa na atongeria kumumenderia bunene aria muthenya jwa narua MC Patrick Mutuma Ntururu MC wa Ntima West umirite na kumuthumbia bunene na kuria seneta uju kwa atongeria ba Meru gitio na nyanethire akimenya atiwe murungu wa Meru. Mheshimiwa Kathuri Murungi ugote kwa mwathani kana mwananchi uroka mwana ukaromba gitigiko kana giko ni makosa mono kuigwa migambo imwe kiuma kanyone gaku kira mheshimiwa ithire mheshimiwa DMK baraba bachitanite kuromba giti kia senator ubere ibakirerie kagita gagakinya ugo ibera bakirerie ugo no thiorunkite Meru nwejete Meru okay atha tournament ukuthithia anga uithithia ata nito maiku isiasa ni uri nande na utibati kurigiria muntu kana uri kuromba giti ego ikyo gya senator ina kyo monga 2027 bakwenda abeterekyo ego ikya gavana bakwenda abeterekyo muntu ena uru na right chage katiba ndi gurweje na nditso mheshimiwa Kathuri tia gotho iko determina no gachie thi alpha na omega kenda uthugani ukabangira Meru kana ukabangira antu baba kwenda kurungama betani na uri ukwenda uko na desires chiaku mtongerero ngena desires chiawe kiatwete ki mwananchi twinde mwananchi no kamwa 2027 ni ara kinyankuruki mutongeria uju oritie Kathuri Murungi guchwa network yawe guntu kungi na kwebera gitine gya seneta nikenda Nthuki Mbithi kethire gitu kia utongeria kiri giti kiu seneta Kathuri ADMK kanya amweshimwe ithire kanya na plus nyano batio bataka baba vijana na ni ana baku wainye in fact ko bati kwethira oitwaga na hange ugeta kendo batigira njira ekumba kuromba ite no ndito utongeria bantu babethita ijiterujo ande ugo guserve gipindi ya ku senate
Ndewa ndio gatwe formula ingi tikira ithire na DMK nabo barete energy antu babethi ndene gitikira manya gitikira ese neti nyote bati gukaraku maita jaire na ugo no ugatega no bati gweta guchwa network yaku na ange so mheshimiwa Kadhuri ukaigwa with threatened sasa itiramberia na DMK ni ithire bako warm up ntukwera bakamberia ukaigwa mwanya na itogwa muruto ya ambetie kuigwa ikio kwenda ko baditamainira igitaria bakeja kuromba kura nande mheshimiwa Kadhuri tu we pia tuliza boli kinya ugwe choka senate nere kinya bathumbite mutongeria ujo na kugaga kwija kugwata kabuti ka mutumanto ithinkia nikenda kethira giukira giciasa nyuma yawe kumenwa ni Amiru na itukona nande no ranjire guthironkania governor wetu Reverend Isaac mutumanto ithinkia tutikwenda kuga guteka advantage ende kwe oguthironka itukwene batu twigikire mutuma kinya rira utumuntu omwene twamugike nya deputy governor tutura kurunga manwe ande tha ijo anje kuthironga thionkania no iro wigwo gitainya no ntuija agwe kwino gwaku kurari gukwinama nande no kwenda tha igwitania na mutuma itetie no kwenda kuthanya ngo kionekana so mheshimiwa Kadhuri ugo kwenda kuonekana tigire ithiri tigire DMK nyabongo bonekane no to at the end of the day bwinde bukai submit ke mwananchi nande ugo wanje kuthimira bangi batigire mwathani no kabathimira na mwananchi no kabathimira nkiripotera Meru TV mbita Jeff Wagitumam nandi tutegere yegie ogima amugima bore utonga indi tutegere ituririro ria kebara rithirite rigicunga iguru ya mugongo jwa Amiru nario nirigie murimu atari ijo nyimba yura jo twikite mpanga ndena odena katetuneka ka Amiru akiariria yegi murimu jo atari daktari Kaumbutho wa Robins Hospital iri mwiri ojwa igembe na itete na mbere kuria akari ningi atongeria kuatana njara kuatanira ningi gukandana na kitwikite mpanga kironda gya nkuje katetuneka Amiru na juni murimu jo nyimba na kimoni cancer akiuria akari ningi kwithira bakemenyera mirire ira bakwithira bakitumira na ningi kurumirira mirire ya untwire akiuria arimi kwithira bagitumira ndawa ira nacio cikirikirore ni ataalamu yeige urimi ndawa ii itigatuike mpanga mirine ya akari katetuneka Amiru ripoti ya Murethi Waba ndene ya Meru County ni thiritwe iri na thina inene kana mpanga inene ire migwirite ire kumenya kaja murimo jwa nyimba na Kimiru kana wenda ukajwita murimo jwa cancer. Cancer ni thiritwe kiuraga antu na njira inene muno ruterene ruru rwa Meru na Kenya iri yonthe endi ndene ya Meru igitwika neo itongeretie na mbajwa eje ya murimo jwa cancer iria iti kumenyeka o mabungwa nembi itumite murimo jwingia ruterene ruru rwa Meru murimo jwa cancer i murimo yo mbita kukinya antu inya tombo jwita national disaster kato utomba ke kwaria manto ya murimo jwa cancer thaira jora mto munene ipole kirebo na kinyabo ni anto ya batwe lakini mwananchi mdogo adirari affected na ya thai anto baje twe sana anene beto inya batirikana irira mto akwa mto munene ukaigwa riu bakauga ndirigirwe one of our leaders, they were main leaders back Kenya akiwa we need to take drastic action akuigwa Dr. Laboso agukwa meshire mihasol rest in peace but otekumenya ne anto bangana bakwite ndene ya Meru General Hospital hospitali inge ile around Kenyatta National Hospital Provincial Rift Valley Provincial Hospital na inge but venera twene one ayantu babaingi sana ibayetwe na thirikari itiraumba kuthithia manto ya kung'ana utega mwananchi bamwe baratuiye tu na tukuirwa kiao na kinya boito bera pole ni anto bakumba wita ng'ambo
ama baumite London, bange beta India, bange beta America, lakini tuwe na mtote kuomba weta kinya Nairobi. Antu mwanya mwanya ni bariritie murimo juju jwa kansa bakiuga ni jutwike national disaster kana jumenyewe burundene ya nthigurune ati ni juwite mpanga rutene ruru rwa Kenya mono rutene rwa Meru. Kansa thai kuingia zaidi ya mirimo ingi nture mwa kethira ya batwe eneo la Meru ikorare na ke press just the other day kurere kana Meru leading na we jaija ndene ya Meru kethira gwi sehemu ndene ya Meru bado ekwirwa leading kurutererwa maua ko une ni ontobo bati kuyukirwa hatu very serious channel embecha inyingi nayo echoirwe experts bakongana ndawa cia kung'ana na kuinga wamba bora bwendelea Kenya onto wamba anto bari ya batena kiao. Daktari Kambutho ni daktari umunene ndene ya hospitali ya Robins ereri ndene ya Maua Town na natutariritie thina ya murimo juju gwitwa nyimba kana jwa kumenyeka ya kansa ni mbio yongwa itumajo gwata antu na ninajuma umajo kija kugwata antu na nimbitumba kuthithia tukarigiria murimo juju. Kwa mbere buru murimo ya kansa na rito la Kimiru yuitawa nyimba. Kichungu yu yugetwa kansa kana Kiswahili saratani, ugonjwa wa saratani. Kitumi kia murimo yuyu ya itumi hivi bingi muno, bimwe binyawa bingi bitamenywa mwankana nde, lakini bira bituma kansa kana murimo yuwa nyimba yuwa tamuntu muno ni miturire kana kuria intobira mwiri yote kwenana nabyo. Mbere itara karaya kansa etainge yonturi ndi inge nonto mbere irio bira birinde ne ya fridge kana bieki kintu gira itwa preservative ni bikare gitari nene muno bikiamba kurewa wamba kuona nyama kaneria kana soda kana into yontu matunda ya muthemba yeki kiratazine ya karamieri mingi nonto bwa kemegwere utumika weka interview ni tuma kansa ekeya kitumi kingi ya kansa ni rira mwiri yuongwa sero cia mwiri gakura cia kura imwe ikare ya ku stop gukura ikendelea kura riu ikethera muntu akaimba mwimbwa na ria mwimbwa yura yo athiria kuimba ni yo yutawa nyimba kana kansa. Kiri ora madaktari yomba kubwithia kenda kansa menyeka mwimbwa yuri yurutawa kanyama kidogo katumwa chibitari ira nene Kenyatta hospital na kungi kaka thithura ithimi kenda murimo yuyu mbako menyeketha mwimbo yuyu mbite nonto bwa kansa cells kana kansa itina thina kiri kansa kwi kansa ira ithara iri tawa malignant cancer na kwi benign cancer. Malignant cancer ni onthuku nonto ni osera imba ikura ikathukia mwiri, lakini irengi itawa benign cancer isero zira chikura na itethari na uthuku ki mwiri imwimba yomba kurutwa na mtu atikachwe. Common places kana guntukura cancer chiwata muno kile antu aka breast cancer kana area ya nyonto kana cervical cancer iyo common muno kile antu aka na kile antu baba ngina bo kwi throat cancer cancer mumero na mauri ne tuma muno muntu awatwa ni ono ndobwa mbaki kana tobacco kunywa thigara kwa wingi na kule mirimo kansa ya kiu kana mara no itha humanity na kwithira muntu arite into biwiri chemical kumania na kule amboka chuiri ndawa ira cha kuwira itebui kuwira bya kora no nto bari rima mboga pakachoka paka wira ndawa mbere ntuko muwanja itirathira patu amboga inyantu kwembere kana yire bambire kuwira ndawa chemical cha kuwira bya kure nayo tikaibui muno ko itubui kwirutana muntu awira mimera yo awe kuma mboga nchabi kana mirate biko tu interview arbire ya orira bitiramba wetera igita ndawa yamba kuthira ndene ya kimera kiu
murimo juju jwa kansa ni murimo jwina ugwati bunene muno ndene ya muturire na mukarire jwa Ameru uria gukwirikana ndene ya Ameru ni juju ongocete na nyingi jukirikana jwe ndene egembe muno anto kwijikene ja kiegoi bagituika nio murimo juju jugwete jukarika kabisa. Murithi wa banki reporter Meru TV ku Maya Mirigone ya Igembe Maua Nandi ritho rietu turirekerie kiri arutingogi ba kaunti Meru na aria mawaziri kuma kiri thirikari ya mutumanto ethinkia ario Joyce Karuitha OCC wige manto ya migunda na Karo Kaberia OCC wa manto kana waziri wa manto yigi tourism na cooperatives ni baitite garone na kuna na kiara na arutingogi kuma sub county ya Bore East na aria baririe yigi maubatu ninge mathina aritingogi ba thirikari baithirite bage korokira ninge bagaruta mawirane igoro ya mawirane yigi kwagirithia mitaratara na urutingogi kana riera ria urutingogi bwa aritingogi ba county Meru. Riboti mwende online boni nayo mucemanio ya kwariria ritingwe katatene ka thirikari ya kaunti ya Meru na ritingwe bayo neyo thithikite wandini akirua na ribore arayo gukinyine CC wa miondano wa bangi Joy Karuitha bawatanirite na CC wa wendia na uguria mono utalii Karo Kaberia bakionania kwariria mathina kathomba yara yarumirite ritingwe amo na mitaratara kathomba ya thirikari ya kaunti ya Meru tiela ritingwe bayo bate kwinyelwa atwejete aja na aru akenda tukuria mono utalii Karo Kaberia omba kuthikira na tuthikira ritingugi tuthikira mantu jamega jaria bakona kiri thirikari na kinya challenges iria bagukurukira kiri cio kiri uritingugi bwao umwe buria bunene twa noti ndene sub county yetu ni ati kuri na understaffing staff ibakai mono trained twina officer umwe cooperative twina officer umwe agriculture officers ibaire na kinya hadimu baisi ndihi batingani na kinya nkuruki kinya ba health batingani na mono gintu gikinene kingi kira twa noti ni ati ndene ya sub county ya Bore East guti ofisi ya sub county kwau mantu jajo ndejo tukwijite kuthikira department yetu ya lands na tayo department in charge of urban development tukuthiria plan ya Kirua Kiberetia na papirikiba kuma market kwita town hii project imwe yetu mbere financial year na of course Kirua kia hata nikaleta benefits nyingi within the infrastructure projects cha World Bank tukona growth, economic growth, investors bakejaja terere we kwithira ritibangu gibagwatanirite na governor wao kwithirwa service delivery irithirwa i top notch uti unokuigwa janaru tukwirwa antu ba agriculture ibairi lakini uti no beto barega gwita ko ikuonania the unity ire Meru thai ne gutuma nyariti bangu gibethirwa banganirite na naria bagatumwa beta despite the challenges na bwari tingwe bakionania kwanirwa kuo this is the way to go. This is king government inge chwathiria ntona tutrimanite uni no tukuria government utona tweti tutrimana so that we can know who works for the government. Most of the time twakara watuika muntu eritangu iki bwawe utumba kumenya no admin yoku utumba kumenya muntu agriculture no riku whether orero thi utimenya kinya kana getha kana malnutrition na umbo gatuma. So this is a good way king governor, congrats na mbuge we keep this na mbuge message kinyira governor that watu wadirite rutererwa Bore na kinya batu tukamugwatira. Thank you so much. Tikwena aba kandi igwa ndina kugwerwa mono ndongamirite ndi teacher Linda Bore East inkugwa ngwirite sana ni ntu bwa governor wetu ariare aigwe ketoni kumaria twandikire 2014 tore East ndi teachers utegitarangana tungana gwitwa janaru tomba kugora thirikari tete na mbere gwita ngugi lakini naro tugwita na twatumira mawaziri jaire para twatinda nabo twabera thina cietu na batuthikira nikenda bakomba gwike mbere batio ntukwiri ya narua turi na kugwirwa gukunene no ntubwa ngabana wetu uria ututongeretie bwega narua tukuona gikaro tutarara tukionete twerwa thina tauga thina cietu twathikirwa
twakara bubwega na turi arimu ba icindi ona aria kinya twigwitira ututi kumia batwi ngabana mutuma na tuthithitie bantu jamega nontu turi na kugwirwo uti kungija kuu oko sisi bane baureti aritingwe babeta na mbere kuwata mbaru thirikari ya ngavana mutuma ntwethingia bakiwa ne yonka njira yotiela thirikari ne kuritira ntongwe bura kwagirete amono tiela kinya bone bakugunika ngoromba antu ba bore twenderee kuwatira ngavana wetu mutuma ou atugwatirite nontu uria boigua na arua arimu betu ibagwiritwe sana ngugiria ngavana baitirite na nenderete baitira na sibitari ja ndawa igoro neremira ero na ingi ichitite next week kou ankuromba antu benderea ku support ou ngavana aku support na itukona itwenderete bwega nontu antu ibagwiritwe ariti ngugi baba barenda kwira ngavana ati ibakumu support ibakumwigika na kinya nkuruki ibakumrombera barenda kumwira ati bo bariuga ngavana mutuma itamwing'ana ngavana mutuma ta ngavana mutuma itamwing'ana na nditutegere yeigi kithomo ibai kithomo kiri etugi ria gokiria mugongo murungamiri munene wa cukuru cia Islands Group of Schools Bwana Isaiah Babu na itete na mbere kuria thirikari kuwata mbaru cukuru cia antu kiumbe na njira ya kwithira igitenga competition money kiri cukuru kenda kuonjorithia cukuru kiuchumi ni gintu kira kuga inyaciari bara bari na ana bao kiri cukuru cia antu kiumbe inyabono aruti ugoti kana aiti ugoti gagitene kau kwaritie kiri mambura ja wikro bombe kwa aritwa 70 nabo ni ba shukuru cia Islands Group of Schools ripoti ya Mutoge wa Kiambe. Isaiah Babu mwerekere wa shukuru ya Highlands Group of Schools na urani mukarigite wa ngwataniro ya mashukuru janto biombe ja kaunti ya Meru na athithanite thirikari kuona shukuru cia antu biombe ni kwa mukarotethi bwa kigena kia mbeca cia kithomo kuma kiri thirikari nene oja uraba gutethera shukuru cia mwingi kuri na gintu gitawa competition na mbeca cia thirikari ya na kiri o muritwa mbeca ici cia competition ciithiritwe cikieja no kiri arito baria bari ndene ya public schools cionka kana Kimeru skulu yetu thacia kibaki na ndi ira tukuwa competition yeje ikeja kuja kiri shukuru cionthe kiri arito bonthe ba shukuru ite kombakania na bari kana bari public kana bari private ira tukuga yonto shukuru cia cia Kenya cionthe Kenya yongwa tuliuga is an education destination kiri arito bonthe ba East Africa. Kwa mbeca ushikaja kwa jana shukuru cionthe na tukaja kwa tuna efficient application of those resources katukaendelea na mbere kuthia shukuru ciatu cithwe ciri njaga nkuruki kithomo gatu kiri kiaga nkuruki na mushari oria ethwe na good value for their money cionthe tukuga mushari wonde is a taxpayer ethuraro public kana ethuraro private ni untu bugwetwe mbaru ne bamwe baciari bari na kiri shukuru cia antu biombe bagitaria murigo ba ukamata kiri kurira na bao BC bakiromba thirikari gutonyera kubauthiria murigo juju kwithira kinyabone bakorea goti ja bangi. Mzigo kwetu hiyo inakuwa mzito. Kwa sababu gani? Tunaona kwa public school wenyewe ni kama serikali wanawaangalia sana, na sisi wenye tuko kwa private school tunaomba hata serikali waweze kutusaidia katika hiyo capitation. Tuenda going forward boma konenganira capitation kuli public schools tunkiromba tuli as the taxpayers and maombe gutunenkera capitation yichokwe bado kuli private schools nonto anatu ya part of the taxpayers na niturutaga tax na sukuru leo tuthiete January grade 10 igitonya tungienda sukuru ciegwe ile fully equipped ciongererwe the resources these one egwele kule public schools na private schools. Iromba ringi ni kuona thirikari ni gutethera shukuru cia antu biombe na ataalamu ba kumenyera na kuritana na ba kagita bari laboratory kiri mathomo ja monaniria. Private schools cionthe across the country turienda well trained lab technicians baraba komba ku handle the primary science kana science nene ya junior secondary schools o barato tinabo nejonto security kana safety yana betu
safety ya arimu betu bara bakwitana ndene ya section hizi ite guaranteed totena lab technicians kwa iromba retu kendera kuromba thirikari iomba guturikana na nikena na betu bathoma seamlessly totena any challenges na any dangers in those laboratories. Bakwaragia kagita kama mreja ukungwirana 77 barabarekete kumaruka kirasi kia na banyina kimonimoni kindagaten aciarirwo bakirombo kumenyerana bao kagita gaka karutha ruraja kubaritana maitugo imiega. Congratulations on this great achievement. As we leave KG3 to grade 1, we carry with us courage, kindness, and hope. The journey has just begun, and the best is yet to come. Thank you, and God bless you. Kiripotera Meru TV kuma gicigo bunge kia North Imenti, Mbita Mutugi wa Kiambi. Ni riboti ya kithomo ikethira itwikia mbrikiete ya mbere akiri metha ya Nteto Meru TV likana au kanyumene tukethira tugitonya garune na orane mutaalamu wa mantu igi kithomo nya tukimuramura iba ikumurika yeige CBET kirani kithomo kia competency based education and training kirana kioni kia shukurusha kiobudi na otea atugitigira ni mantu jariko thirikari kubwithia mogaruku nonto mogaruku ya syllabus kana module ya kurutana kire shukuru isha kiobudi likana inya kire mutaratara jwa nyota jura thirikari kwethira gitiria na mbere na kuringira debe na aria mbombethi babati kwithira bakiamukira kimincha kembesha barbari ngiri 50 ni gukurukira dual training iraikaithira igita na mbere gukirukira inya shukuru isha kiotea na kiobudi ya jonde okethira ukijamenya saruruku Nteto Bwega akirige kabo kia siasa ogeta koraya tugacukira na Nteto ingi kuma maturene nyumene irio tukethira turi na rwaria ru na ni rwa bata nonto kithomo nakio ni kia bata. Imagine starting your teaching career here, at the foot of Mount Kenya, a place you call home. Build on a foundation of 30 years in education. Embrace your calling to inspire, guide, and build future generations. Embu Teachers College. August and September intake ongoing. Embu College. Skills to go places. Gikundi gia St. Agnes Welfare ni bakugwata ogeni twana twatuwe ijini ubakagimarwo kuma wanene mwanka untogima anabaha bagataro kimotorere na kinyagi Kristo kwa mbere ntariki ya 10 cha mwezi wa 11 mwaka jo ni mutaratara jure jugeta na mbere kwa gita kabyume bieri chukuru ya St. Agnes Marega Mikindori mwana aribatara kujana karai sabuni tissue muringeti bedsheet karamu na yuku spirit, towel, slippers, kinyanza na pia ijirichi ya gloves. Uchiari, ukarira mwana wa kungiri tantatu wake na baka yuko kuma Mikindori mwanka chukuru ya St. Agnes Marega. Kumenya manto nkuruki turingirethi mongo kurukira namba iji 0725-977-114 kana 0791-575-600 kana 0705-518-000. Rete mwana wakuni wagakuru na njira chekena.
bwega muno nonto bwa gwitana mbere gwitania batu ikinya kiri metha ya Nteto Meru TV gwitana mbere nya gututingatira kiri mitandao ya Kenya Facebook @Meru TV Kenya, YouTube @Meru TV Kenya tore live. Twambiririe na matheta muthuro mungento na kururia mata kwa abiashara thokone Marimanti ni kireba kuga ni kwathulwa kutengwa na kuteanirwa ni Governor Onesmus Muthomi Njoke ni kwaragana na kuthokanga kwa thoko bakiuga ni twikite mpanga antu akitharimo ni twikite ya kubashumbura ontu ituka ya kiguni kiribo bari abiashara muno bandithia na ndini bakuria thirikari ya Njoke kugokiria magoro ninge kwagirithia mitaratara ya uthondeki bwa mathoko kaunti ya Nithi. Riboti ya Degara Weguna. Aringi biashara wa mwenende bamburi thokoni ya Marimanti gicigo munge kia Tharaka bakutheteikira bakuhi kuingia kwa mitaro kenini kewenderia bakiuga niko bachumbura anene mono kagitata karamburi ya monyoka komigwate Kenyamara Kitheri wone mitaro ria aga tutiumba kuthikirwa bora gomba mburi kumunyoka kwa ingeranio ano gwire ko unikangiraga tutie migunye ria aga ona ora itho tutie mugunye antu bakari go bendagiria wathoni ko challenge tukurukagira Marimanti turi biashara ba mburi utie mbecha utie mugunye utie mendero mego kube watu watu na biashara mbega kweno bwega no to nyumbe to ndo antako kama bai toko ino ya Marimanti mbere itie mugunye mbere kweno to ka tro yura to edo to atro yo tai na to yura to kweno na mwekuru umukuru akaya na mirinya mari aba ino na bokani bicha ba mona ga marinya bai na mwekuru no nikira maguru akao bai agana anakaba bara kudunga ko bikibiki yaje atindiko agathina agana ekuru bari apo nteno na bena thina muno baina agana utiona to kuga antoyo yeta na gogo ta jo akudunga bai gone bana kudunga nyinyari na kudunga muno agatuka thina nyingi muno ja twaga mantu maingi muno na rwiro kunyo tiero rwo kunywa bai na iro kwetwa na mandero tie mandero bai na bo bai thokere Marimanti ngogono kwa ni marima na na tero Muthomi Njoke agia twakiraga nio aka poko thari untu butakwereka endia mburi bo baikara bantu bakura nuntu bakalete bantu gute kinyomba nuntu ni okera na kwenda guturuthira thoka mburi naya turuthira bwa kobati mbeto ya were kiringa bana wa kaunti ya Tharaka Nithi Onesmus Muthomi Njoke gotigera na gutuma tractor ko bathikira mitaro no kubebukania na Kenyamara kagita kabarekere biashara okera mtu ira na nyama na ya na thoko no kinya yo mbene ona kana turuthira no ikara no baya batuthikira mitaro kana twicimiana na kana tumba kumenya bwatu kumwarinywe kura uto kwenda ugu uto kwenda Tharaka Nithi twina maendeleo tutigara tukira Tharaka Nithi ra ekwendelea lakini tulinde kila giti keja gitanda cha mitaro eno ithongame mitaro ya thongama tukenagira bantu ega na mugunye twakirwa migunye mithongu tukarage bantu ukona migunye nyume akuna hata tautumika ale migunye no ntige eno migunye ya Muthomi eno ntiko menya nata ya karire inge nonto ito ado ko twajo wato magarwa kaire konekania Tharaka itigo na maendeleo ko mathokoni ya Marimanti gicigo munge kia Tharaka ngiripotera Meru TV rito kambita Ndagara waiguna nawe sieso karia bodene Onesmus Kipchumba Murkomen na kinyete mbere ya garo ya abunge ni mujumurene jwa Nairobi agikinya gikarangone kurwa shuri bya bata ekanie orugameri bwa rwangiro rwa ukari bodene ni mpangaratano iraithirite gikujirwa kuma guntu oguntu ndegorone na kunigutabarikia kwa amba muno amba bandithia ntereshe kerio valley ninge guntu oguntu inyakathituneka Mero muno ndwanda cia Nyambene akiuga kiri mbunge nene ati rwangiro ni rwitete na mbere kutumira mabisa ba NPR gukandana na kige tugite kironda gya nkuji na ubu ni wamba mwandethia. Since my reassignment to this ministry, we have made significant progress in containing banditry and livestock theft across the North Rift and Upper Eastern. Through Operation Maliza Uhalifu, our security agencies have successfully silenced the guns in a number of parts of Kerio Valley and neighboring counties. Trading centers have reopened, children are back to school, and communities that once lived in fear are coexisting peacefully. The establishment of the second Operation Maliza Uhalifu command in Crimon in Laikipia County will further enhance the fight against the banditry,
cattle rustling, and illegal arms movement in Samburu, Baringo, and Laikipia counties. These gains were realized through intelligence-led targeted operations and close coordination among security agencies. Building on this development, we have entered a new phase focused on rehabilitation. In July 2025, I extended an olive branch for voluntary surrender of illegal firearms, leading to the recovery of 600 weapons and the surrender of several notorious bandits. The minister has also initiated empowerment and reintegration program for the reformed bandits, offering education, skills training, and alternative livelihoods to them. This approach, coupled with development projects spearheaded by the government of President William Ruto, is transforming the North Rift and ensuring we are on the path to lasting peace and prosperity. In the Upper Eastern, the northern part of the Meru County, especially Gembe North, Mutwati, Gembe Central, Tigania East, Tigania West, Buru East, and Buru West sub-counties, they have a long-time experience. They have had a long-time experiences of banditry and cattle rustling. Following the deployment of additional security personnel and equipment in the last 2 years, the challenges have been largely contained, except of a few challenges here and there. To sustain the gains and eliminate threats in the long term, we are enhancing the role of National Police Reservists, constructing security roads, and engaging communities for better management of grazing rights, grazing and water rights. Mbunge wa Gishu, mbunge kia Tigania West, John Mutunga Kanyweithia na tete na mbere siasa cia kuringira ndebe munini wa rais Professor Kithure Kindiki akiuga ni de nyuma ya DP Kindiki. Ripoti ya Kirodia Wastela. Nataka kutoa shukran kwa dhati kwa Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki kwa ile kazi amefanya na kwa vile ameonyesha Wakenya wote na dunia yote kwamba yeye ni kiongozi wa nchi, si kiongozi wa eneo moja la nchi yetu ya Kenya. Ningetaka kushukuru kwa hiyo maono na kujitolea kufanya kazi vile inavyotakana. Sisi tulikuwa Wameru tumeridhika na tunakushukuru. Tunasema unatuwakilisha vizuri. Tungeomba uendelee hivyo na endelee kumsaidia Mheshimiwa Rais ndivyo aweze kuendeleza nchi yetu kwa maendeleo yoyote yale katika utekelezaji wa mpango wa bottom up economic transformation agenda. Tumeona barabara za Meru zote zimeanza kutengenezwa. Tumeona sisi tunapewa pesa ya stima. Tumeona tunaangaliwa hospitali zetu zinaendelea kuinuliwa kama hospitali ya Meru sasa imefanya level 6. Tunaona mambo mengi ambayo yanafikia wananchi wetu na tunaomba uendelee kusukuma ile ngurudumu la Wameru hata unaposukuma ngurudumu la Wakenya wote. Nataka kuuliza Mheshimiwa, kuambia Mheshimiwa Kithure Kindiki umefanya vizuri kwa ile kazi yote umefanya kwa huko Meru. Tunakuomba uje Meru. We own you. We want to own you as Meru because you are our son. And therefore hata kama wewe ni national figure, you have a sense of belonging. Sisi hatuna ile anaitwa kingpin. Na tungetaka kuwa na kingpin ambaye ame-identify na watu wamemchagua. Watu wengi wanasema ni mtoto wetu, lakini akuje tukae chini tufurahie kuwa na yeye na tufurahie kuwa na uongozi. Tungefurahia sana uangalie communities hata marginalized. Kuna community nyingi sana ambazo ziko marginalized. Ningetaka kutaja hata community ya Tharaka. Wakati mwingine watu wakitaka kuchongoa Mheshimiwa Kithure Kindiki wanaonyesha shule ambazo hazijaenda vizuri. Tungetaka uangalie hizo communities. Tujaribu kuwa na ile equalization fund. Vile imepangwa ile equalization fund haijalenga kabisa communities vizuri. Tungetaka iende sublocation level consideration. Hata kama katiba inasema tuende county, we need to go to the sublocation. To consider this sublocation, should it be put under equalization? Ndio tuangalie maneno ya elimu, maneno ya afya, maneno ya masomo, mambo mengi, maji, maneno ya infrastructure, amenities. Ile state lodge ambayo Mheshimiwa Rais amepromise. Sukuma ile ngurudumu. Wacha tu na state lodge hapa. Ndio watu wae pia na state house yao wanaweza kuenda kukutana na rais na pia wao ukija pale tuwe tunaweza kuwaona. Rais akikuja tunakuja kuwaona pale. Tukua sisi pia Wameru tumefurahia state. Tutegere yeye kudetera Kyoto kia umto ni kiriro na gukaya kwa mukuru Isaia Muriungi urawitite na mbere kudetera akuga ni igeria ria kuringwo kura mugunda jwawe akiuga nandi kuma mwaka jwa 2010 ni twikite ni itia inama
ita ejo kiri maobici ya migunda na kiri makoti akirwira kioto kiawe igakwithira ri na mugunda jwawe jwa ontwire akiwa kuri na igeria ria kuringwo kora ibai kuiywa kana gutunwa mugunda jwawe. Ripoti ya MC Mwitonga. Mukuru gwitwa Isaya Muring'uri Nchebere nombite kwithirwa akirira na iromba riawe akiuria ni atia karathangikite igita rinene mundene jwawe. Igamba riawe riathirire nkuruki ya miaka 15 ethiri na tomba kwegwa title cia munda jwawe. Oni betawa Isaya Muring'uri Nchebere mpumite Thuru sub-location Muringene location. Na woni malalamiko yakwa kuma 2010 itwambire ambare kuhusu mundu okwa ngesuna wane antu baukinya over thato na antu bau twambire na tukwamba ndabasinda na judgment ciaritwa nicio yi judgment ciaritwa nicio yi na ndarife wanderwa nipete high court kenda bila baritethetie na wamba nonto ibaritethetie taito cia orongo nderwa mpete high court kenda irivokwa na no nintwire munde nokwa no te maendeleo yo ndona no yariko nonto ndaikirie ambere agwa kotini high court na mawakiri mbekite saiti ya mawakiri bathatu batiko tethia urankwenda kana urandenda nende indayukiria tu anani ekuririra koti imbire nimbiyo yongwa kithe ai koti kithe ni wakiri akiobu ikwaria kethira woni nte na rutha rwa kwelesa koti urambateria. Muring'uri Nchebere nombite kwithirwa akiuria ka ati na rutha rwa gwitetera we kana ni koti akibwirite kwithirwa ikimutetaira untu bau ni bumwikirite ororo mwaka kauga akoria nonto te maendeleo ndona ntwire kuthange kuma 2010 na ini ntwire mundene yoyu wakwa tafadhali koti neyo kiatua intethie nonto na teka tobu ikochoka kwambe amba ringi nonto itwambire amba tayari na ndaigwa ikoti na ikoti neo kwa tuika mawakiri yayo ndende mbeka wakiri saiti ya bathatu ende ndamwire koti kwaria ndeningwa nikante na watho nante seria to mbetegeria mbari kotini beleza manto yakwa urambuyo tethwa yes nebuyo mbetegeria nani nkelesa nonto inde mundene na inde kuo na iningatura kuo nontero nonga koti ambira kethira naka twabuiko tura kwamba na twambire ambarira thira na judgment seritwa ne cio judgment ndio hii na ripoti enge ya high court oni no ninde mundene yu inditire title anje kwa twikire ira iribukwe na jau nijo ndaikia kwithirwa nkiona na nkigua mbita MC Mwitonga nkiripotera Meru TV. Battery James Gekunda naitete mbere koria ashari kwethira bakimenyera ana bao igiteneri rerutha rwa December akiuga nthiguru yoyori uwe na woru mwana na bati kwethira akimenyerwa ningi kwethira akimenyerwa bwega. Marieto mbeta Battery James Gekunda chomba na bethana ndena nkopie ikire mwene mechani yogiaki na director wa chukuru yeta wa DOM St. Philip's Day and Boarding na Junior Secondary School yaki achiari ana baba bang grade 9 ne very direct group ne onto wameakera bakarete chukuru koito boromba na njira ya mwanya buba menyere mantu ne jonde jametorere menya mwana bawo karania nabo i program zire kwa TV ne wamon ajo kia thimo yaku ina kodongo dake mitendao adithio ukombokaria mwana ojo waku ni onto bare risk ya ntu baba inge mono twina incidences kinya ya achiari ba kuviolate ana bao kwena ana bamwe pa grade 9 paradita ya igerio o mero eje yeto bakamatete twana bange
ana baba baka drug traffickers nonto twaomba kuba suspect kwa kwena kibaro gage kinene achiari na tafadhali geria kukaria mwana waku kwa manto ne jonde de moinya muchemage ukona na ta kuthithia rire ate kwirigira withiro rio unge bwena bata kwambiriria tariki 11 tuketha twina program ingi ya gutana thieje tugucokera murungu nkatha no registration is ongoing. Please turetere and you'll never regret kaya atumiro reta mwana okutukumariria we andaktari bedara badidetia ora babatiere kuthithia na baka moni takinya mwana oyo barekia bomutana mwanka akora advantage yenge ne kinya korea igitare tore nande nkauna mwete ngana bwega but we are sure they already kwena ndegwa ilio inatokaba thijira twethara kwene nyari tani bakubadha kirera bare nkuma pastors bishops nenya bamwe bara bara nenkana era programs imecha mitorere kire local TVs chieto na kwethara kwene nya onija batere bethara ndi nabo magita jonde kuma ya mbere mwaka muthia itumeka sure that mwana atat kunywa kinya inya ndathi bini kana uteki ya reto buru uteki nto ya gwakira mweje ndagacha we lire twetana yana hygiene na manto jonde ja protecting of the boy child wa mutanira na unja muchiari mwene mwana oyo atetaga inya miteko mi nonto nokera mbio ando beja otokera mwana oyo inyankao nande kweno watibwa kwethera kwena ampara kinyankao etengana waikairia mwana okuo kethogana yanwo okorea ndagachiantora ni hetere atea nirere na ende wa mutaranja otuko mami otome ano kwejambio nyombeje ena mwana amantu jangurano ne atia jomba kwithirwo jagikarika tiga tumbe kuigua kiri baria bana ruona bombe kwithirwo bagitwira ne jari kujaja woni beta wa Felista Nchurube kuma Githonga ntoraga ncheke nara nkaraga na nara mamaga na kawere mami okwa nande muka nkethe ngurite muka na mugurite na ndaita into bionde ugo keja kwekia mwekuru uria no nkire bukageana ginya bathatu woni ngachoka ngakuthitanga ngagukia kotini nkau akawombe kuia mwekuru okwa kawaiyere mwekuru okwa nonto woni ndikanie tena jonde na ugwe ukandire gita riu akaripoka ritanoe muka ria batigana muka na icwagira aria agakara na kinya ndoboro matoka thairo eburu na cwaga gitigire agakarira gutire kaeje kokwa nonto twagwatitanirua murano na arachoka aretekeria watho bwakwa akabara mere ara kinya kamunde na kaendeni ande munawa na ekwa ute kogecia ngoge simple ka ngoge cia na ande nau utote kosaga na totu andekera na kurekera kurio andara no bo achoka bukathithia nyomwa ndibo tieu mamwe kuru tu agukaire no ndibu manirwe Zawija kokwa na ande koro muntu boro mena mokaba twera gwara bakelana na te teoria kereara mwende atethora kawira wena nto enethe na kawira atethora mwana wena nto kijana no amwenda amwana na ije kinyethe na ije mami owe kawira yeni keke
sontu bo kuma no nande no ntu kinya de bo chiere wata bo mana bo da jara bo di da ne je bija wa andikanirite bo ka di dio wate me ku kwa ile no ntu kinya wo ka wetegererie ta awe yita kumenya muntu na gutunyite mwekuru ri ni atia ugita kana ni atia uthithia ndombo kuthimira ugo akarokara weninga ugia kotini ugo ka igwa waire mwekuru oko nintura mpare nembi nokuwa mwekuru tirio na no nduwaira na no mpora kete kaguo gako na ngwicha ko no ugitabora no uitaga na ndera no ntuno jukiria bona ndika wiyeta ugwe no mwanka ugwe onde ntontonia nda tura guchwa muntu na ndagwata mwamba ura winwe Sawija ko gwana ndeko lao na ndeko ro muntu boro mena mokaba twera gwala bakerana no te teoria kereana mwende atedo akawera wena ntwe nede jau ni jonda ikia kwithirwa nkigua na ndathoma na ndaigua na kinyago ingwitikia kuigua mbita MC Mwitonga ngikuripotera kuma Central Imenti Meru TV Kenya. Ripoti kaithira itumilikilia tukumang'anitia kiri metha ya Meru TV ni bwega muno nontu bogitana batu ikinya gwa ikinya we ugitwethia nyombe nteto iri na igweta miangatene mugongo jwa Meru nbeta wa Kabwe Mutharimi monaniri wetu wa Mario Paul Gujiri na kuma kirini kirwe asanti sana nontu bogwithira ugitugwata mbaru itana mbere nya gututhingatira kiri mitandao kinande Facebook @Meru TV Kenya, YouTube @Meru TV Kenya. Ugita kuraya nontu nande kithingatite ni gikabo kia siasa na ria narua tukethira tukiorokera yeye kithomo na tukitegera yara ni mpangaratano amu rwangine rwa kithomo nontu kuri na shuri bia bata bibati kwithira bigishokwa ni barabongwa baitwanya totongeria ningi babati kwithira bakiringa morashi kende na jujwithira jurijo kiguni kiri baraba kurutanwa ningi jotikae murigo kiri ashiari nontu likana January ya mwaka twitite 2026 arimu arugamiri ba mashukuru baugite amu VC ekaithira ikiongelwa nontu bwa mpangaratano kiri mutaratara jo funding kiri capitation shukuru cia anto kiombe bakiromba ati baithire bakitengerwa mbesha narua nteto ira igotondoka igitukinyera kiri metha ya nteto kiama kia aritani bashukuru cia nkathi ya iguru wasu gukirokera Constantine Wesonga baithirite bakirekana na mugomo juraju jureo kwa mieri 3 na jubagitia 7.9 billion Kenya shillings kuma kiri thirikari ya Kenya kwanza ya Rais William Samuel Ruto. Arimu ba JSS bakiromba oshiathi kuma kiri primary junior kendana bobaithira bagita na mbere na mitaratara yao na bobaithira bagiokira kiri mantu jeigi otongeria ninge gwitithwa nkathi kiri mantu jeigi ngogesha ki thirikari ya yomde inya igi shukuru cia TVET shukuru cia Kiobundi shukuru cia Otea na bora thirikari thirite iki approach mantu ja jonde tukethira tukijamura ibai ko jamurika kirigi kabo kia siasa mbita wa Kabwe Mutharimi tukethira tugiwatanira na oni nawe kirigi kabo kia siasa ndeka inkai cia kiroka.